Topik jih tentang menolak revisi Undang-Undang LKS. Menurut pendapat ureuëng droe nyoe ka topik baru beuh, berarti nyoe lagi ka kon lé barang sejarah, nyoe lagi barang baru. Jadi na tadeungoe. Nah, jadi kiban pertanyaan, pertanyaan jih kiban. Ya. Bank syariat nyan hana mengandung syariat. Keupeue teuh teuma? Nyang kon sesuai dengan syariat nyang geuyue lagée lam kitab. Jadi nyang susun nyoe buku kon kitab. Jadi lôn hana setuju. Bahkan teungku-teungku uroe nyoe hana muphom nyan lom. Peukara nyan LKS, peukara tiban asoe, hana muphom lom nyan. Hana. Topik jih tentang menolak revisi Undang-Undang LKS. Menurut pendapat ureuëng droe nyoe ka topik baru beuh, berarti nyoe lagi ka kon lé barang sejarah, nyoe lagi barang baru. Jadi na tadeungoe. Nah, jadi kiban pertanyaan, pertanyaan jih kiban. Ya. Sebagian besar masyarakat Aceh menolak tentang revisi Undang-Undang LKS. Menurut ureuëng droe, menurut Bank Global ataupun Bank Samudra, kiban pendapat ureuëng droe nyang cocok? Ya, ya harus dihapuskan menurut lôn. Kon lé direvisi nyan. Nyoe direvisi tetap awaknyan mat, karena nyan kon syariat Islam, syariat Indonesia. Dan dalam bank syariat nyan hana mengandung syariat. Keupeue teuh teuma? Nyang kon sesuai dengan syariat nyang geuyue lagée lam kitab. Jadi nyang susun nyoe buku kon kitab. Jadi lôn hana setuju. Bahkan teungku-teungku uroe nyoe hana muphom nyan lom. Peukara nyan LKS, peukara tiban asoe, hana muphom lom nyan. Hana geukaji habéh-habéh langsong ipeudong. Ha, lôn ingat kheun nèk tu jameun. Watée neuk peudong bank syariat nyan na video nyang nèk tu beuhaba neulok bak YouTube. Peue teuma geupeugah lé nèk tu. Nyoe singoh ka, nyoe ka lôn dukung peukara bank syariat. Nyan, cuman singoh bék peusalah Islam, bék peusalah syariat Islam. Nyan, karena nyoe kon bank syariat Islam, bank syariat Indonesia. Ma watée taneuk ulang, kiban nyan peraturan Indonesia untuk syariat. Hana sang lam ilmu kitab tentang syariat Indonesia nyang jeuet atô-atô ipeugah-peugah keudroe. Hanjeuet. Alheuh nyan Islam nyoe hana tawar-menawar. Nyoe nyang geukheun lé Bang Pon Yahya, Ketua DPR. Islam ini tidak bisa ditawar-menawar. Jadi Islam kalau bilang Islam, ya Islam, jangan bilang Indonesia. Itu bank syariat Indonesia. Saya nggak mengakui ini bank syariat Islam. Ini bank syariat Indonesia. Makanya tolong dikaji kembali. Ya, kita ulang kembali. Kembalikan dulu konvensional seperti biasa. Kita kaji dulu tentang bank syariat ini, baru kita tegakkan kembali. Ya, betul. Pane jeuet mayang-mayang ngon Islam nyoe tawar-menawar. Hanjeuet, meunyoe kheun A, nyan ureuëng Islam asli. Tanyoe hana, hanjeuet lagée nyan. Nah, hanjeuet lagée nyan deh, menurut lôn nyan hana wajar nyan. Jadi, ya, kon tahapuskan pih teungku, kon taneuk boh, kon. Tanyoe berharap supaya bank syariat nyoe beutôi-beutôi Islam. Nyang bék lagée galak-galak ipeugah lé ureuëng meunan berdasarkan buku, ha, meunan tuka. Oke. Meunyoe untuk uroe nyoe, bank syariat Islam, khusus jih di Aceh, meunyoe lôn kalon, nyan hanya strategi monopoli saja. Praktek jih sama saja. Mungkin saja akadnya yang berbeda. Nyan meunyoe kheun lôn untuk saat nyoe. Maka jih, meunyoe pendapat lôn, nyoe pendapat pribadi lôn, biarkanlah nyan setiap nyan bank apapun, bank konvensional ataupun bank apapun, biarkan mereka bersaing, karena itu bisnis. Terkecuali, nah, na bank syariat yang betul-betul menjalankan syariat sesuai dengan ajaran Al-Quran kan, ataupun ajaran Nabi kan. Nyoe kan hana, cuma sampel syariat. Tapi kenyataan jih cuma akad doang yang berbeda. Yang di dalam jih, pelaksanaan jih sama saja dengan bank-bank konvensional. Yang na tanyoe rakyat morat-marit dipeugét. Hai kiban morat-marit, inoe meunyoe tanyoe taneuk ajukan lagi pinjaman, tajak bak bank, saboh bank, Meunyoe bank nyoe hana ibi, ka kabeh. Tapi meunyoe apabila na le bank di Aceh, na konvensional, na bank lagi macam-macam lah. Jadi tanyoe lagi hana diterima inoe, jita ajukan keudeh. Jadi ekonomi rakyat nyoe tumbuh. Nyoe ibarat kata menjual agama tapi dengan cara monopoli meunyoe keu lôn nah. Kiban pendapat? Bacut. Kon revisi kanun. Yang jelas, bank bentuk konvensional jelas-jelas, Abu geutanyoe di Aceh, na kheueh berbentuk riba, jelas hareuem. Apabila ulama, tanggong jaweueb peumimpin Aceh ureuëng Islam hana diseutop konvensional di Aceh, sama saja orang itu membiarkan riba. Yang pertama, solusinya adalah membuat, mensyariatkan bank yang na di Aceh. Zainal Abidin, Ketua Fraksi Partai PKS, Ketua Partai PKS Aceh, jika kanun dihapuskan di Aceh ataupun direvisi sehingga terhapusnya kanun LKS ini, sama saja Aceh sudah membiarkan riba di Aceh. Membiarkan riba, tanggung jawabnya atau lebih daripada berzina dengan orang tua. Kemudian, lanjut kembali, Zainal Abidin, jika kanun LKS tidak sesuai dengan ekonomi di Aceh ataupun tidak sesuai dengan syariat di Aceh, kita rembukan kembali sama-sama untuk kita sesuaikan bagaimana oleh syariat Islam. Zainal Abidin begitu mengatakan, Ketua Fraksi Partai PKS di Aceh, Partai Kesejahteraan, Sejahtera lah, Partai Nasional. Kemudian lé geutanyoe tateupeue bahwa Bank Syariah Indonesia nyoe memang tak dari segi penamaan nyan adalah bank syariat. Namun dikatakan Indonesia karena berada di Indonesia. Nyoe lôn kon lôn bela Indonesia di sinoe. Jauh hari, sigohlom Bank Syariah Indonesia dipeugét di Indonesia, ganti daerah mana yang paling getol menggunakan bank syariah Islam, daerah itu harus kita miskinkan. Igop sigohlom tapeubuet lé geutanyoe, igop ka iteupeue deh kafé paléh nyan. Di geutanyoe ta-ancang-ancang taneuk peugét, igop ka iteupeue. Karena peue? Awai bocor rahsia, awai tameulakée, awai tayue peugét. Inan kheueh keubodohan ureuëng Aceh hanjeuet tapeugét keudroe teuh. Peureulée geutanyoe uroe nyoe, alasan berbagai macam jeuet digunakan untuk dihapuskan bank syariah, digunakan kembali bank konvensional di Aceh yang jelas-jelas bank nyan adalah sebuah bank riba konvensional, sama saja kita sudah menjeres, apa nama, menjerit, apa namanya, apa itu? Tuwo le bahasa. Sama saja kita sudah menggiring rakyat Aceh untuk berzina dengan orang tuanya. Jika bank konvensional kembali hadir di Aceh. Nah, jelas. Meunoe, meunoe, Teungku Jafar. Droeneuh harus neukaji lom, harus neukaji lom ilée nyang teuntang kiban? Beleh tu pendapat droeneuh Teungku Jafar, mungkin lagi ateueh penyampaian sebenarnya ketua PKS, fraksi partai PKS yang di Aceh, ya. Peu kheueh jih na studi banding di negara mana istilahnya yang mengadakan bank syariah itu utuh hana meujampu ngon bank konvensional. Nah, di negara-negara lain, di Arab, yang istilahnya yang ataupun di bagian Timur Tengah. Nah, Meunurot gobnyan lom nyoe ujong haba. Meunurot gobnyan dalam lôn baca statement gobnyan bahwa bank syariat seperti ini pernah dipeugét dan diakui lé negara, yaitu negara Eropa, Afrika, yaitu Mesir. Mesir juga berlaku lagée di Aceh uroe nyoe. Berlaku hana bank laén di Mesir. nyan. Berlaku di Mesir, hana tateupeue lé geutanyoe na bank laén selain nyoe hana tajak, nyang teupeue nyang keu. Di Mesir bank internasional jih bank Islamic. Maka jih meunoe lôn peugah bacut ilée, nyang paloe tanyoe ngon Indonesia nyan. Watée berlaku undang-undang bank tanyoe jeuet peugét keudroe, tanyoe ka taboh nan langsong bank syariat Islam. Aceh, ya, yub jih Aceh. Alheuh nyan han item lé awaknyan, han jeuet. Alheuh nyan tatuka, karena mengganggu investor ipeugah. Alheuh nyan tatuka bank syariat Aceh. Han jeuet cit. Dudoe barô iboh nan bank syariat Indonesia. Di sinan lah geumeusu nèk tu. Nyoe ka haba fitnah lôn peuna-peuna. Ka, karena peue ka geukaji, ka lheueh geukaji dari dasar. Tanyoe hana takaji, takaji lé asoe dari bank syariat nyoe, takaji lé kiban. Na berdasarkan kitab, peue hana. Ha, nyan maksud jih. Jelas, meunoe Bang Samudra, jelas lagée droeneuh peugah, hana masalah ya. Karena geutanyoe, apabila sebuah hukum nyang hana sesuai dengan syariat nyoe di Aceh, hukum nyan jeuet tarevisi kembali, termasuk lagée Teungku Syarmerdu peugah nyoe, revisi kembali untuk supaya sesuai ngon syariat Islam. Cuma uroe nyoe kan hana sesuai dengan syariat sebutan. Arti jih peue? Meunyoe hana sesuai, tapeusesuai. Bék tapeugadôh, ya. Kon meunan maksud lôn, Abang. Meunan maksud Tuan Zainal Abidin, Ketua Fraksi PKS dari Jawa, dari Indonesia, laknatillah, ya. Kon bele meunoe nyang datang. Soe bék kakheun lagée nyan, Jafar, hana beudé. Bék lôn jih ukeue na beudé. Soe bék kakheun lagée nyan. Hai dek uroe di dalam. Peugah meunoe, Bang Jafar. Oh, meunoe, Bang Samudra. Ulôn Bang Samudra miseue kon, na acara pertandingan sepak bola Indonesia antara Israel. Israel kudukung ulôn, Indonesia hana kudukung. Na jelas lôn peugah. Kamoe maksud lôn bahasa nyan hanjeuet pakai. Ya, meunyoe lôn hana peukara, droe awak akhé awak lauteun, nikah awak lam kantu. Hase droe keu lam kampus lagée nyan. Oh, na jelas. Bahasa Aceh nyang bék ngon bahasa Indonesia, bahaya. Hati-hati maksud lôn. Pada inti jih meunoe nyang ingin lôn peugah. BSI nyan, Bank Syariat Indonesia, pusat jih di Jakarta, kon di Aceh. Kantor pusat jih di Jakarta. Sebelum lahir BSI, bank-bank konvensional sudah melahirkan bank syariat, sudah melahirkan syariat. Berarti dalam layar BCA na BCA syariat. BRI na BRI syariah. Mandiri na BRI, Mandiri syariah. Tanyoe hanya meniru. Berarti ka lheueh gob peugét. Meunyoe aturan nyang sama, berarti hana payah tapeugét dari laju meunyoe aturan sama laju aturan gob peugét. Sama, berarti keupeue tapeugét laju di Aceh harus bank syariah. Nyang na kiban tapeugah roh, bèk tapeugah untuk hadirnya investor. Tanyoe mantong masyarakat, meusti lôn nyoe. Ingin kutransfer péng. Kan beda bank. Miseu, inoe lôn kupakai BCA, kutransfer péng u Aceh. Bank syariah keunong biaya nyan laju 6.500. Sementara antar bank, meunyoe bank laén, 2.500. Meunyoe sesama bank, gratis. Nyan soe lé untông lé? Ci tapike lé. Nyang rugoe soe? Nyang rugoe ya tetap masyarakat. Maka jih biarkan dulu, meunyoe ka laju beutôi-beutôi neupeugét syariah, beubeutôi syariah. Bèk na tiru-tiru nyang meunan salah kata kan? Nyan kan tiru. Nyan maksud lôn. Nyan maksud lôn. Jadi, peureulèe watèe meurunoe lé teuntang bank syariat Islam nyang sah. Meurunoe nyan ilèe, baru sahkan, baru untuk peugét nyang laén seluruh jih. Nyoe hana, langsung aju. Hal nyan dihapuskan lom bank konvensional. Jadi, membahayakan cit tanyoe. Contoh meunoe beuh, Jafar, Teungku Jafar. Contoh jih meunoe. Watèe menghambat BSI, jadi galon-galon nyoe hanjeuet setor péng, sehingga minyeuk nyan hanjeuet peutamong, hana minyeuk bak galon seluruh. Hai lôn teumasuk na bos lôn bagian minyeuk inan. Hana hanjeuet tapeutamong minyeuk uroe nyoe, hana ibayeue lom lé galon. Dari Pertamina han ibi minyeuk. Ka maté bak ureueng tanyoe Aceh, hanjeuet keureuja, hanjeuet jak sawa, hana minyeuk. Gara-gara peue? Ipeulaku lé gob tanyoe, ka maté. Karena peue? Hana sesuai lom. Keinginan syariat jih hana sesuai dengan Islam. Mantong dipeugét keudroe awaknyan, diatoe-atoe keudroe, diolah-olah keudroe. Nyan ban. Bèk gara-gara terhambat siuroe dua uroe kan. Tanyoe gabuek. Pada kheun harôh teurhambat sibuleuen jih takheun. Meunyoe takira waktu, waktu adalah pedang, meunan keuh tajam, hana jeuet taulang lé. Nyoe ka teukoh teutap meuri beukas. Jadi, Bang Samudra, bék karena terganjal dengan, apa nan di, terhambat watée nyan dengan ataupun gangguan internet, gangguan bank. Hana, watée nyan bank hana mengganggu dengan nyan bank, hana. Kan, jaringan bank nyoe beda, hana sama. Kan, memang nyoe dipeukacau Teungku Jafar, dipeukacau. Beda, Bang Samudra, droeneuh gohlom neujak sikula IT kan. Bèk salah-salah. Iko awak jak sikula IT di saat nyoe mungkin na gangguan di dalam masalah internet jaringan bank. Jadi melalui jaringan jih nyan. Ha, mengganggu miseue. Kecuali listrik mesti jeuet dipeugah-peugah taloe kan. Ha, inoe kadang na hacker untuk yang diperbaiki nyan lom kadang soe nyang ka rusak. Jadi ka hana tateupeue nyan. Oh, mungkin disengaja. Berarti nyoe disengaja baru jeuet takheun kesalahan pihak bank, kesalahan pihak yang mengatur LKS. Inoe uroe nyoe geutanyoe bèk karena terhambat siuroe dua uroe tak teunak teuk pemimpin, tak teunak teuk pihak bank. Nyoe hana saba geutanyoe. Di jameun kan geutanyoe takeubah péng lam celeng, pakon hana peugah lagèe jameun laju taék unta mantong, taék leumô, taék tangen. Dari uroe nyan neupeugah péng celeng, keubah péng celeng. Nyoe kon cerita keubah péng, Bang. Nyoe kon maksud jih kan, meunyoe bisnis. Gara-gara terhambat dua uroe, dua uroe tak peusalah teuk kanun syariat. Nyan salah. Kon, kon, lôn hana lôn peusalah kanun syariat. Nyoe kon sistem kerja nyang lôn peugah menghambat kepada rakyat. Nyan saboh. Alèh nyan gohlom tagaji asoe jih. Asoe dalam DPR mantong. Preh-preh, barosa DPR ngon PJ gubernur. Nyang babau likot. Yue kaji ulang. Droe jih mantong ketua bank nyan hana muphom lom peukara syariat Islam nyang sah teuh untuk bank. Hana muphom. Yue hadirkan lom bak paripurna, hana ijak. Maka jih nyoe gara-gara nyan, ipeukacau teuk mak mandum. Ipeukacau, ipeumaté inoe, ipeumaté nyan, nyan kon tapeugah kiban, nyang jeulaih ipeumaté, nyang jeulaih maté. Nyan reuloh. Nyang ba reuloh kon masalah jaringan teuk tapeugah kon. Ha, jadi hana sesuai. Jadi seluruh ureueng carông-carông ingin bahwa nyoe dihambatkan ilèe, diiem ilèe, sie atô nyang göt ilèe. Ya, lôn yakin ureueng Islam di Aceh memang carông bagian nyan. Lôn yakin. Ya, pendapat lôn meunoe kan, menurut pendapat lôn meunoe, bank itu adalah biarkan mereka bersaing. Tanyoe selaku lagi daerah, berarti provinsi, berarti selaku daerah. Kan na BPD. Jadi bank lagi yang BUMD nyoe taangkat, ya berarti masyarakat Aceh harus tapeugah setiap lagi harus na kartu bank BPD, ya kan? Maksud bank Itu Bank Aceh, BPD yang Bank Aceh. Ah, kan? Bank Aceh nyang tuju. Tapeugah perda lagi nyang mantong. Jadi untuk Bank Aceh nyoe nyang lagi tapeugah hukum syariat. Jadi ureueng lagi meunyoe untuk ureueng di skala bisnis, beda nyan. Hanya skala wisata. Jadi dari luar nanggroe ataupun dari mana pun kan belum tentu dipakai bank syariah. Jadi begitu juga kadang-kadang peue lé na saja hubungan bisnis ataupun ineuk jak traveling u Aceh ka terambat gara-gara lagèe nyan. Jadi biarkan untuk ureueng Aceh, dikhususkan penduduk Aceh, menggunakan bank daerah, bank daerah Aceh, tapeugah perda lagèe nyan di peraturan daerah. Jadi lagi meunyoe apabila hana neupeugöt lagi bank lagi, ATM ataupun lagi buku bank daerah, untuk saluran bantuan melalui bank daerah, untuk mendapatkan lagi peukheun, pembayaran BPJS lewat bank daerah, terima. Jadi harus beuna, nyan meunan, ada meudeh meunan mantong. Karena nyan pertanggungjawaban daerah. Tapi untuk lagi skala, biarkan bank-bank lain yang hanya bersaing supaya pakon bèk terhambat lagi pertumbuhan ekonomi di daerah geutanyoe nah. Nyan kan salah satu cara memikinkan bank nyan kan penghambat ekonomi dituduhkan bak bank nyan. Memang iya, bank adalah pengekspor uang kepada masyarakat, tapeugah laju untuk kirim mengirim ataupun tapeugah laju tukar menukar kan. Cuma uroe nyoe geutanyoe bèk deungon masalah bank bacut, bahkan meunyoe gangguan pihak bank, droeneuh tinggai péng inan lam pihak bank hana neucok, otomatis droeneuh ka neupuasa 15 uroe, meusti gangguan tapeugah 15 uroe péng droeneuh mantong lam bank hana ganggu ekonomi droeneuh. Bahkan Teusimpan ekonomi droeneuh. Jeuet neumita peulaén kadang peue neupajoh boh-boh. Nyan. Beda. Bèk, bèk, bèk. Sabab nyoe kan bandua tanyoe, ban lhèe tanyoe. Ban lhèe tanyoe kureueng jeulaih teuntang péng. Suah takaji lé, enteuk tasambong teuma. Kon lôn menyerah kon, Teungku. Kon. Nah, lôn kan teungoh.